lam sokon norong jotono no tini video hack about tini ni update tengke oi tongari video no suru khaina sakang norong tamote video sramna nai abo norong saimana bagai but ani to kuno rap song da han tamo han ang to as gan rok kuno singal buya aba he rok ang da samna buringya rap song da han tap song da han ang kamge saimia phadni ke norong enthor ni a je music baino lam sogan phading ke Uskulo porina da thana nang malai nani mela sela emke borok nailai sinai thulai nani college ka kheno rutuk sinai bara tongnani nungnai gerei no bisingo sabo sawi manani takhulok de ani biskango nini rigrai nuke abono anglai melang jawi sela narok musungnai wanchuk tongdi ningcha kiri khainai bekai jagdani nugyada nang yang drugs nawi thei tongbai mani samung khaimani ang tini belai lengkha bini bani busa baino bole thulai busa manka ningse saka angse baga siko kharka sei singka manja khenang tini menai sima lenggo sogya Nge norong jotono te khanai makana te o rap song tamo bahai te o music ni te sangtam no te video sramna nai ke baksa borok bote ano joli mano nang tangai omahai video rong ni te sram hanai nai kubike ke omosa sang kubiko kora hai ke ba sang sana thanga ke khorksa wansa te alex faltu hai ke ba wansa jate bo sini Debbarma roni en gan rok hai ke ba use khaine te sini Tiprajwk Bwrwi je nachong logbai te collaboration khaiyo podre pot abon nuguite hai ke ba enthor tongi manlia te podre pot no hekaba bo rus ma khaikete o wansa alex faltu bo bisi bari tongmani bagai aboni bising singoro te kacha kokbo satai kele je enthor oma ke gan samani omo belaino te important sana thanga ke Tiprajwk Bwrwi Rak jeta tabok choli tongmani a kongnon sawote enthe Debbarma bo a rus video rok kabang mon te kok saka hekaba namani kongno te sini Tiprajwk Bwrwi Rak ke sana thanga ke te pora lekha kare hekaba tini ri ketal pakya hai ketal pakya instagram te bisibak hekaba trading soloi tongo bisibak buni dophani borok keba sana thanga ke medal koto manmani yang sini Tiprajwk Bwrwi Rak ke instagram reels bai keringjak te alka dophani borok bai te hamjak layo last kolong ke tongo chai paibo yakari jago abo bo sungno ka fighting ke sing tini oro koroksa te popular da hanai bwrwi bunai thoko phia Ari sengrong ke botus nugli yang ke ba sengkani game rok thingma tong a alex faltu by collaboration rok ya sokona hadi abun like rok phai kana te sengle kono like bukri instagram rok 00 si game rok thingma tong bukri kona kana bo morina musung hera do lok omo jas phanisi tang himale a je collaboration khamani jagwo chini Tiprajwk Bwrwi a alex faltu heke ba kosam wancha kosam jesekpa nate filter thepa di bo kosam tongrani bole he diba dol rok awon bisinge bo sak te belai khenate talented thini wancha go o alex faltu kutar bachcha wansa sungbono ma keno hana nangote wansa rok sajage hansage tongkete bisi yaklayo te o jagwo heke ba bo sak te heke ba entrono je reply nangni samani reply nani saman angbo pura nasingjak pura enthor ni heke bo kuno se reply ria a reply ni tise bo koite video sami en views na ka a reply ni ko kisa chandrong khana nyagudi bo tam se reply ni saka khana nyaglan rong bo bisas ke वो मेरे ऊपर वीडियो बनाया भाई गाली देके सबसे बड़ा गलती कर लिया ठीक है मैं गाली नहीं देता किसी को और किसी के साथ मेरे को झगड़ा वगैरह करना यार मेरे को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता पर तूने गाली देके मेरे ऊपर भाई सबसे बड़ा गलती कर लिया तेरा रिप्लाई मैं यूट्यूब पे ही दूंगा मेरा मेन चैनल पे जिसपे 2,94,000 सब्सक्राइबर है उस पे तेरा रिप्लाई आएगा ठीक है मेरे फॉलोअर्स में से किसको सबसे अच्छा गाली आता है कमेंट करो buko nini reply buko a instagram o simin lang pang saite follower nana tana jite bo te heke ba filter rok thepatirani buni gari rok phunutirani ang nok tangkar rok ni phunutirani te hakeno bo te sini Tiprajwk Bwrwi Rak en cover khani te Juya bai te collaboration romi heke ba te tam sanani futro theba laja kha diba ha video clip phunule no olokhe norong bo kepalak buima tongone si Fading ke sing Anthony logi utong utama himle bobo khoroksa Tiprasa te Tiprajwk Bwrwi nyo om haike nugunya bobo o video no sramute rus khaiyo o wansa rok bisibak bari tongka aboni bisingi norok no video no full naidi te share khadi te sing tini saboni pen khulungna thangi tongka ke o khoroksa wansa te alex faltu ni te heke ba bini pen khulungna thangi tongo te bo sak no wansa go te heke ba Tripurani youtuber kotor bosipu khana ne banro bini khuktinyo गाइस मैं त्रिपुरा का सबसे बड़ा यूट्यूबर हूँ 3 मिलियन सब्सक्राइबर है मेरा चैनल पे khana ba keda hanu norong bo sak se pa bo se Tripurani youtuber tipo pa million subscribe dang kamu go bin subscribe mandi besek 2 lakh se o jakne bitre bo posa te subscribe pura posa se bina bo 2 lakh pono dur beda अरे बाप रे ये तो धोती खोल रहा है
Alex Faltu biang khari yong na banang biang khari yong na hino nina subscribe kom bai sen nang million hini sai choka pa public rong na pa oma ke je potre pot samani ba inke entho rus khaime nitine hek ba masa bere belai khinete sajagli sana thanga ke o jaga bo tamjani basa bai busaka wanchi puchi hini nenrong abo kisa khana nadi botamdan sakanrong tu busi teng sung to abai basar bo maya lekha pura karibete tamsa abo nong kisa khana ne gori abri tamsa ga enthor nitei. Hello Anto nang na Alex Rose toy do Alex kiri game loss toy de ulta nangi loss toy do nang Alex ta kari gino ani kok mo ting ke ango jaga je wan suman ke o bribo o wansa Alex Faltu no en support khai to mani kalayo je bini kok sama mo ting ke but tangi himalete o wansa rong no ke belai kente support khane bango yang sini Tiprajwk Bwrwi Rak bate wansa ro en collaboration relayo te last taking ke hamjalayo kharlayo last paithakong ke tongisa yakribote binman manu tangi himale ang phaso tangi kok omai ke epe ke kok tangi abul taul ke sai pheken ke bwkha joliman bagasete omai kok sai pyote sini Tiprajwk Bwrwi Rak sana thang ke wansro bai tongnan chanani tabu khona bat khaye kote sangkaba man news ogo nugui tongkhote tabu khono khaji baya biang bujani bo klagi tongbuite saja ke en tarik senangbu tarik Fading ke next news te kaje hekeba te ksa update niti sing dine kok salapinai sini borok hekeba mukiteng phalai tongprote wansrok sing yakuya karine te hekeba thalik botang kasate gari o dai talangkate sini Tiprajwk Bwrwi bo saimia ajago mukiteng phalai jane onek te sana thanga ke krin bagan te mukiteng ma polo hek diba o jago te sini Tiprajwk ba sini TRIPRASA sala oma ke sing yakuya rangria karite kharnani nakete wansrok tama khaikom norong saidaman norno buji basi jara legend rok sana thangka ke heke ba o je party mani ke don basko ni buskang ni te sini Tiprajwk Bwrwi Rak heke ba mani phalmani te rani bazaro omo khobja ko sana thangka ke belai kheno te lasibung heke ba wansrok to basa lasi ya heke ba otogari o daitlang te sana thangka ke omo he borong te sikok te sini Tiprajwk ba te sini TRIPRASA salangka ke bui buthare te las khaite police ni yagote ri hokumote sini Tiprajwk Bwrwi no khaime ke kuno justice maya kun phanu maya te mokol tongibo mokol grisik buhu tongibo buhu grisik khaite o kilitman rong kisasa nane di hambainor jotono te ani main story channel hekeba description lingor jak norong ni bwkha bisini kok sanamu sangka ke a channel lo thang subscribe phadite sumbai contact na ke Instagram mo te contact ni link rijak follow khaidi ani channel lo subscribe phai logi toni di te o video norong kisasa nane di hambai wah sak nakya tara chin borong lokha Don Bosco buskangni chin borok rani bazaro naidiu ko chin borok romuk teng phali bijing ui tong sanchi o wansa masa thalit botang tang nei koro nikilangai o tu sidai toni kha siasani rang rung riya khlai chin borok masa amati lai phai nugui sabai si bro saima naidiu ko chin borok no khabro busuk sak nakya khlai kya tabo obroni borok ni jaga chin borok ongman hingka busuka buja khamon sana hamgla khamon naidiu ko asuk budo sak nakya ong aro tongnai broni borok no rini samaji asala sikau no agentini phan sikau kobangma mani khaujak ni so jeng dine aro buthung bumani hingka ba jayang khamon da ja tu sha chala bin jaya bo sia ko anom ti thanasi pai obolik jumni ni dai ro ho me sha ko nai ja ba sak nakya pa bo hai